Milo! Milo! Viitikö lähde sinne? Cesar! Cesar lähti tulemaan. Jaa, no mä en saa tehdä, näet, että mulla on siinä siitä unta käessä. Upi poikkuu. Mailo. Priiti, ikkärä minä kaukelle, Priitu! Ai sa käisid, vaata, ta Cesar tilgub kõhu alt. No, no. Ma räägin, ta on ka retriiver. Riidik, ei lähe. Siia. Maladets, Maila. Pole nüüd küll eriti tšempion siin see porine koer. Porine koer. Liivane, mitte porine. Porine koer, jah. Milo! No ja nüüd Karlo püherdab seal.